Mano kopiah samo baju koko aku ni? Lah nak tahlilan ini. Lah, PLN ini spanding lagi. Ado gek ku story ke lagi di Instagram aku. Snap kemaren belum ditanggepinyo. Coba tanyo dulu samo tetanggo. Pocok ubi, pocok kangkung. Banyak bunyi, pecah muncung. Pante. Lemak, lemak, mak lemak, lemak. Tegen duo, teselek samo-samo. Ambut ini jangan, jangan lagi. Tegen duo, teselek samo-samo. Up and down, jangan balik, jangan, jangan balik. Gawe kamu beduo ini ternyata. Turun. Yo. Kito negok duo, teseler samo-samo. Oke. Play.